T'as bien travaillé? Qu'est-ce que vous avez fait? Vous avez fait quoi? Ouais, à tout à l'heure. Ciao. Il est encore en haut. Il va partir. Il est encore. Il n'a pas les clés. Il arrive. Il est vraiment à l'heure. Il est en avance même. Ouais, alors ça. Il a toujours autant l'habitude.